Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemnei kit uvin, tuni a hi KIC a kona hilchetna ahin bol ho neocha houlimna mangcha in, hiche chungchanga hi houlimna hin bol u hitin, ipi jeh a tu chunga hi KIC hon hiche tobang thilsoh na chunga hi hilchetna ahin bol uva, ahilouva ahile ipi bola tu chunga hi hiche tobang hilchetna hi Kuki chate chunga ngaicha hitam ti ho hi neokhat ihet themna diuvin hin sei u hitin, tuni a hi phat sotlou cha houlimna ihin bol diu ahin, aban le anoiya hi gave leu chun kanam mite ho, ihina tah idinpi uva, ihina tah u hi idinpi ngamlou uva ahile, hiche tobang hi thilsoh hi um jing ding ahi. Ahinla ihina tah hi idinpi uva ahile chun, hoitah a idinpi uva ahile, tuni a hichea KIC hon thu hilchetna ahin bol ho hi umlou ding ahi ti jong hi akiseidoh nomin, hijeh a chu hi ihina tah idinpiu angai e, kanam mite, ti a hi anoiya hi slogan type ma kahin koi ahin, tuni August nisim 6 ni ahitan, ahinla tuni a jong hi Pathen lungsetna kanam mite ho boina hahsatna kitoh jongle tuni chan geiya damtah le kipah tah a hitia hinkho iman theina lai jeh uvin Pathen chunga masan kipah thu iga sei uvin, tuni hin i topic uva ga lut leu hen, hichea ive leu chun Kuki Inpi Churachandpur, hiche jong hi Kuki Inpi Lamka tia kikhel le hoi dehset ding ahin, ahinla tu le tu a vang chu akikhel naipon, hijeh a chu KIC kiti nalai ahin, KIC kiti chu Kuki Inpi Churachandpur tina ahin, tua KIC hon amaho a kona hilchetna ahin bolna ho hi janhi lah a hichea thusoh hung kibol pa chu imu diu ahin, janhi video a jong chu hiche chungchanga hi neocha ina seisau ahitan, hiche thusoh ho ahung um jeh a hiche tobang headline mangcha a, heading mangcha a, ahilouleh head letter mangcha a thusoh ahung kibol jeh a chu injo khat le Kuki chate village volunteer ho hi hung che khel kha ding ham ti a hi, tuni a hi KIC in hiche tobang thuphon ho hi ahin nei u ahin, amahon aseinauva chu ahile Meitei galpi a kona hi, Meitei ho toh gal ihin nei phat uva hi, Kuki chate ikivendoh theina diuva hi, ITLF le Kuki Inpi kiphatsahna dungjuiya, Kuki Inpi Churachandpur kiphatsahna dungjuiya chu UTV ana kisemdoh ahi, ti a hi asei u ahin, ahinla hiche ma banga chu Kuki Inpi Manipur in Assembly ana nei a, hiche Assembly ana nei kit nauva chu ahile June nisim 6 ni a hi meeting ana um a, hichea hi KIC Executive Resolution number 2 na a chu UTV hitalou dingin Kuki Zo Village Volunteer ti a hi min vo gam ding, abona kikan khom ding ahitai ti a hi thuphon ahin nei u ahin, hiche jong hi ina musoh kei u ahin, ahinla mi jouse chun hichea KZVV kiti ho hi tua Kuki chate chenna jouse a hi KZVV hi ding hitam ti ahile, ahi dih naipon, ache ding banga hi ache naipon, hijeh a chu UTV jong aumin, achang le KVV jong aumin, ajat chom chom, village volunteer jat chom chom hi ihung pengdoh tauvin, hiche ho jong hi gal ihin nei masang uva patna ana kisei ahitan, gal ihin nei uva kivendoh ding dan volunteer ho kisem tila jong ana kisei ahitan, masanga nam sepai ijat ham khat ina nei uvin, hiche nam sepai ho kitoh louna a jong ichan ham khat ina thoh lel u ahin, mipi ho ana kigenthei mama jing ahin. Ahinla, gal ihin nei uva, Meitei le Kuki nasatah a ihung kidou phat uva chu, hiche hi alou thei louva hung kisem ahitan, hiche ihin sem uva jong hi lamkai ho henga hi vel ijat ham khat akisei tan, ahithei ahile village volunteer kisem ho hi group khat na sem u hitin, command khat noiya umsah u hite iti uva ahile, igal u jong chu aha boi jeh jong chu hintin, amun amun a hi amin jat chom chom ihin kivo uva, amin jat chom chom ihin sah uva, masanga ina dem dem u nam sepai ho group khat na um khom louva, ipi bola min jat chom chom a hi kisah uva, hitia hi ama ama gamkai anei uva, mun khat na khat um a, aban le mun khat in, group khat in khat ahin demand jou teng le, group khat te hung kon kit uva, demand ahin bol kit uva, hitia hi avel avel a hi hung um ahin, mipin jong ana kitho jou lou, ahilou le mipin jong inam sepai khat, einam veng dinga ana kisemdoh ahi vanga chu, ina kitoh lou jeh uva chu ana kithei da mama khat ahin. Hijeh a chu, hiche tobang thilsoh ho hi hung um thei thil ahi. Hijeh a chu, masanga inam sepai ho chu mi lhomcha cha hijongle, tu chunga hi asang asanga Kuki village volunteer ho hi asang asanga amun amun a hung kium ding ahitan, hung kiboi leu hen. Masanga group neocha cha, mi lhomcha cha kiboi le bon kitho jou louva, tua hi mi tampipi hung hita, asang asanga hung hita. Hiche ho se hung kiboi kha hen lang hile, ichan ham khat a iboi diu ahi, tia jong hi nasatah a ana kisei ahin, ahinla ina nahsah pouvin, tuni a hi hiche tobang thilsoh chu hung um kit ahitan, hiche jong hi ahithei ahile isuhthip gang uva, hoitah a ikivaipoh them lou uva ahile, inung ima a hi gal lentah tah inei uve ti ho jong hi igeldoh u ngai ahi. Aban le hiche lang side na hi gave leu chun, hiche chu ipi bola isei u ham tile, hiche langa hi gave leu chun IMBVV kiti ana kihe khalou maithei, ahe khalou jong tampi i um maithei u ahin. UTV ho vang hi ahe kha i um sausau diu ahin, ajeh chu hiche hi Kuki chate ichen tamna pen uva, Inpi le hichea ahin sei bang uva chu Inpi ho le ITLF ho kithokhom a pan ana lahna khat ahi jeh a chu mi tampin ina het kha diu ahin, aban kit a chu ahile Tengnoupal District Village Volunteer ti a jong hi um kit in, hiche ho thum kiloikhom a hi tua hi Village Volunteers Coordinating Committee ti a hi a form ahin. Hitia hi aban ban a ihin form uva ahile chun masanga eiho nam sepai ho banga chu UPF le KNO i um bang uva hi a group jat chom chom a hung umdoh ding dan dinmun a hi um ahitan ti chu, hichea hi group thum kiloikhom a hiche ahin phu uva ahile tua hiche lai group ma umlou ho se hin itobanga ahin phu kit diu ham, hiche jong chu hung ngai ahitan, hijeh a chu ahithei ahile hiche ho hi hoitah a ivetkol phat u ahitan, mihem in ina gel dan a ahilou le Kuki chaten ina gel dan uva chu ahile, masanga chu inam sepai ho noisena kisei vang ahipoi, ahinla masanga chu nam sepai akiti teng le lekha helou ahilou ahile, nu thusei pa thusei ngailou kisuhkhomna hiti nge hidam ti a hi ana gel u ahin, ahinla tu chung gal ihin nei uva hi lekha them tahtah jong ahilou ahile gampam a natohna hoi tahtah nei ho jong VV a jao jong hi tampi um ahin. VV a jong hi Kuki chate sunga apil thei domdom volunteer a kilhengdoh ahitai kiti jongle kijou lou maithei ahin. Hitia chu village volunteer lah a hi apil aching athem tampi jaokhom ahin. Hiche tobang hi thil hung soh ponte ti jong hi koiman ina gel kha lou jong hi maithei ahin, ahinla hitia apil athem ho hin vai ihop uva, tuni chan geiya, hiche chan geiya na itoh thei uva, ahilouleh khat le khat kipunkhom thei louva i um jing nalai uva ahile chun, i nam sung u vang hi lungdon um khat ahitai ti hi tunia hi akiseidoh nom in, Kuki Inpi Churachandpur hon ahin phonlhah u jong hi, hoitah a ijui kit lou maithei u ahin, ajeh chu amahon aseinauva chu ahile Kuki Village Volunteer tia hi ikiminvo uva, khatna i umkhom diu ahitai tia hi ana sei u ahin, ahinla tua hi, jat chom chom ikiminvo tauvin, mun jat chom chom a hi pan ila soh kei uvin, hiche ho se ihung kigop khom lou uva ahile, masanga ina dem dem u, i nam sepai ho sanga hi, tua nam sepai hung kithah phudoh ho hi, ihung nasat joh diu ahin, masanga amaho ina seise, ina seise uvin, ahinla amaho sanga hi, eiho hi angol jo, ahilouva ahile hetna chihna neilou jo dan a hi i umdoh tauvin, hijeh a chu ahithei ahile ka nam mite ho hiche tobanga kitohmona ahilouleh khat le khat hitia kidemtona, khat le khat kah a hitia i um jing uva ahile, itih tah a chu gal i sat diu ham? Eiho le eiho hitia hi i kiboi jing uva, village volunteer jat chom chom i hung um uva, eiho le eiho kah a hitia hi i hung kibol jing uva ahile chun, i galmi ho kipana hi hung hi kha ding ham ti jong hi kichat um tah ahin, tua jong hi i mu diu ahin, Milong ho jong hin ichan ham khat a hi pan alauvin, eiho Kuki chate lutna ding ho mun ho jong hi ichan ham khat a engsetna anei uve tia jong hi social media a hi ajat chom chom i the uvin, hiche ho jong hi masanga jong kana sei jing tan, ahithei ahile pil tah a vai i hop mo angai. Koiyin ipi hin sei hen lang, alang khat a, divert i hin bol go jongle hiche ho hi concentrate i bol lou diu ahi, hiche ho hi i kihet mosah phot diu ahi. Hinge, kit teng le amaho toh kithem nau ti ti uva hijongle kihet mosah ta dia, tu le tua i tup u i doi pen u chu ipi ham? Separate administration, eiho atuma kivaipohna, kivaihopna ding hi i tup u le i doi khat u ahin, hijeh a chu hiche hi focus hoitah a i bol diu ahi ti ahin. Aban le hichea KIC in ahin seina hi neocha hin sei be kit leu hen. Amahon ana seinauva chu ahile, UTV ahung kiminsahna jong hi neokhat hop jao deu ti chu, hop len deu dinga Churachandpur sung hi i het diu ahin, Kuki pom loi jong i um uvin, apom lou loi jong ki um ahi jeh a chu Kuki kihi ahivanga i hina kipom lou, hiche ho jong hi tampi um ihi jeh uva chu amahon aseinauva hi hop sao deuva, hop len deuva hi UTV, United Tribal Volunteer tia hi ana minvo ahin. Hiche hi masanga jong kana sei tan, Kuki chate hin tribal mong mong jong hi i dei dih uve ti ahin. Hichea hi tribal ina jaosah u hi, injo a kasei ma banga chu Kuki pom le pom lou i um jeh uva jong hi, ichan ham khat na chu amaho hin apom loi jong, apom lou loi jong, abona jao theina dinga chu tohgon ana nei u ahin, ahinla tuni a hi veleu hen success talou ahi. Masanga jong i hung kijot til uva jong chu, All Manipur Tribal ho kigom khom a lamjotna kinei ahin, ahinla tuni a hi koi ho chu ham aboi, Kuki ho mama kiboi ahi. Kuki ho mama boi ahi jeh a chu tuni a jong hi, hichea hi Kuki i jaosah nom lou, ahilouleh i hop len behseh jeh uva hi i poh jou lou ahi. Hijeh a chu hop let jong angai poi, hop neo jong angai poi. I hina tah hi dinpiu hitin, i hina, i nam hina khat chu pangdet u hitin, hoitah a hatsah leu hen. Ahi nom lou ho jong hung hi nom intin, ana jamdoh kigo ho jong hung nunglut intin, hichea chu Kuki chate i hung hatna diu khat ahin, Ahinla hichea ahin phutdoh ho jong chu gave leu hen KIC Kuki Inpi ahin. Ahile Kuki Inpi in aphudoh thei ahile ipi bola amaho Kuki kiti thei uva inam sepai iphudoh pen u chu Kuki Army tia iphu jeng lou ham, ahilouleh Kuki Volunteer tia iphu jeng lou ham. Ipi bola chu iga hop let khel khel uva, a success lou ding chu hop let sanga chu neocha a, ihina bep cha a chu hoitah a kitup tah a ivaihop theina dinga chu kivaipoh leu hen tuni iboina ho hi boilou hel ding ahi ti jong hi neocha kaga seidoh nom ahin, ahile hiche ho hi ipi bola hita hi hung kondoh thei a, hiche kinelna ho hi ipi bola hung potdoh thei ham iti ahile, ipanmun ho ihet lou jeh uva, ahilou ahile ipanmun ho hi eihon ipoh jou ji lou jeh uva hi eiho le eiho kikah sunga hi boina um ahi ti hi kaseidoh nom pen in ahi. Tunia jong hi gave leu hen mun chom chom a organization jat chom chom ihung umdoh uvin, agamkai a kiloikhomna jat chom chom ahung potdoh in, Churachandpur, Lamka, Songpi itiu. Hiche langa jong hi gave leu chun ITLF ahatna ding jong lampi um theilou ahi. Aban le Kangpokpi, Kanggui itina lang uva jong hi gave kit leu chun CoTU ahatna ding lampi um theilou ahi. Aban le Tengnoupal District lang tikit jong leu hen, hiche langa jong hi HTC ahatna ding lampi um theilou ahi. Hiche ahat ding loi chu Kuki Inpi ahin. KI ti jeng ute, KIM, KIM iti ahile Manipur ihi tapouve iti jiuvin, hijeh a chu Kuki Inpi ti taute. Inpi ho vaihopna ahin. Inpi kiti hi Kukite a dinga chu government khat ahin. Kuki government tina ahin Inpi chu. Akhuti ahile chun Kuki Inpi in avaihop ding dan banga vai ana hop them lou jeh ahilouleh ana hop jou lou jeh ti taute. Ahop len behseh jeh a chu, ajo lou jeh a chu ITLF jong hoitah a, a function na ding langa function talouva ahilou lang joh ahung hat ta, CoTU jong hung kisemdoh ta, HTC in jong atha hin nei thei ta. Hiche ho jouse sanga alen pen chu ipi ham tile, tua hi Meitei versus Kuki ihiuvin. Hijeh a chu Kuki Inpi in vai ahop ngai ahin. Meitei ho chu Meitei government in vai ahop ahin. Tua hi eiho jong Kuki Inpi in vai ahop phat ahin. Kuki government in vai ahop phat ahin. Hijeh a chu ahithei ahile, ihina, ipanmun ho hi, ina hop len behseh jeh uva, ina du amu ti ding ham, ahilou ahile, ihilouna ding chan chan, ihi got jeh uva hi, hiche tobang thilsoh ho hi hung um kha ahi. Hijeh a chu ipoh jou lou ding, ahilou ahile, ahilou ding chan chan gahop got sanga chu, ihina khat hi hoitah a dinpiu hitin, ihina khat hi hoitah a suhat leu hen, ahi nomlou ho jong hung hintin, ana jamdoh ho jong hung lut kit intin, hiche ho joh hi eiho dinga phatchomna hijo ding ahi. Ijo lou ding chan chan a ihop sanga chu eima le eima kisuhat phot leu hen, alut ding chu hung dimset ding ahi ti jong hi kaseidoh nomin, masanga jong example kana pe tan, mivai chun itobanga u le nao ijat nei jongle, a u anaovin avaichat jeh a chu koiman abel nom lou ahilouleh kasopi ahi ti jong hi seidoh nom behseh lou ahi. Ahinla sopi neilou hel khat jong chu ahung hausatna hoitah a ahung khosa a, inchen ahin kisemdoh tengle hin, ama inko hilou beh hon jong, ama toh hin kinaicha kahiuve ti ho hi asei nom u ahi. Hiche tobanga chu eihon jong tu le tu a hi Kuki chate hi nam lengvai, gam neilou te ihiuvin, tua itoupha nau hi keiho gam ahin, hiche hi recognize neibolpeh uvin, keiho jong atuma kakiponom tauve tia government a kona thumna i nei u ahin, ahuti ahile chun hop lou ding chan chan, hop sanga chu eiho le eiho hi hoitah in kichoi sang u hitin, hoitah a kisuhat leu hen, i sopi, i u, i nao ding jong hi tampi hung um jo ding ahi ti hi tunia neocha ka ga seidoh nom ahi. Nei hetthem soh kei diu ka tahsan in, tunia hi i project u neocha hin seidoh kit ing katin. Gothal Area Defence Committee ho a kona panpina hung kibol ho hi ahithei ahile ka nam mite ho engse louhel a i pan diu ahi. Tunia jong hi eihon jong hichea hi pan i lah lou uva ahile chun i nam gentheina hahsatna ho hi ka ponai ti jong leu hen, apona lou ihiuve ti jong hi ka seidoh nom in, mi khenkhat in ajat chom chom jong ihin sei jiuvin, tua hi ajat chom chom sei a khat le khat kidem phat ahipoi, i nam hi i ati le ache hoi thei in, khat le khat hi iti kithoto uva ahile akhangtou thei dem ti lang joh hi i ngaito diu hi apoimo in ahi. Hijeh a chu tunia Gothal Area Defence Committee hon angaichat u muvanlai ho jong hi asuhbulhit theina ding hi i ati le akisubulhing thei in, i ati le a success thei dem ti lang joh hi ngaito hitin, ajat jat seidau hitin, ajat jat hi comment bol da leu hen. Hiche hi deisah ahin, mi khenkhat in galbon umlouva ipi bola hiche langa panpina hung kithum ham ti ho jong hi i sei jiuvin, ground a hi i pang pouvin, amuna i hung pan tahtah teng le hin, gal um sanga jong tu le tu i dinmun ho hi boi jo ahi. Ajeh chu khat le khat ga kikapto a, khat le khat i hung kinah khelkhel chu gal um ahipoi, tu le tu a jong hi, hiche Gothal Area Defence Committee ho hin asun ajan umlouva hi imu louhel a duty apoh jing u. CRPF le AR ho kikhel ding hi deilou vetsahna ahi, nasatah a pan alah u ahin, achang le highway aban uva, achang le ajat jat hi toumuna kiphinna, banner jat chom chom choiya kiphinna ho jong hi anei jing u ahin, hijeh a chu amaho dinmun jong hi i vetna hile aboi a boi um khat ahin, hijeh a chu amahon jong hiche ho a kona ka kiven theina diu, ahilouva ahile hiche ho a kona ka kihuhdoh theina diuva, i nampiu kot hi ka tinjin theina diuva, ahithei ahile ka nam mite hon pan neihin lahpiuvin lang, hichea hi muvanlai khat beh kinei le ti ahi, panpina ahin thum u ahin, hijeh a chu ka nam mite ho lhase louhel a, hichea hi thase louhel a i bonchauva, i hitheina cheh uva pan i lah uva, asuhbulhitna ding lang joh hi i ngaito diu ahi ti hi kahin seidoh nom in, hichea hi bank details ho akikoi in, koi tobang GPay bol nom i um uva hijongle GPay, PhonePe, ahiloule Paytm ho a jong i bol thei u ahin. Hiche ho chu i bol thei lou uva ahile, hiche langa hi QR code ahung kikoi in, hiche QR code jong hi scan ga bol a, hichea kona jong hi direct a jong i pe jing thei u ahi ti hi tunia ka nam mite ho avelin kahin tem nom kit in, tu le tu a Gothal area ho jong hi boi jing ahin, hiche front line ho hi amahon ahin lhahsoh kalkal u chu i kinepna pen u, Lamka songpi i tiuva i kinel nel nau mun ho jong hi hung umlou maithei ahi, hijeh a chu ahithei ahile a main point, apoimona ho hi hoitah a lamkai ho toh hung kihouto a, amahon jong aboina ho ahin sei uva ahile, hiche dungjuia chu project hung kinei ji ahin, hijeh a chu ka nam mite ho phunche louhel a hichea hi apang nom lou ho chu i panda thei u ahi, ahinla i gam i nam ngailu a, tunia hi ken jong ka gam ka nam a dinga hichea hi pan ka lah ding ahi tia kipehdohna nei a, i gam i nam ngailu ho jousen pan i lah soh kei diuvin i ga kitem kit uvin, tunia hi ni li lhinna ahitan, ahinla tuni chan geiya pan la ho hi ga ve leu chun mi 49 bou in pan i la nalai uvin, hiche hi i vet na hi le, i nam ngailutna hi, nep deu hitam, lhom deu hitam ti jong hi a kisei doh nom in. Eiho hin gal a um teng le bou hin phus phus i hin tiuvin, mi tampin pan i hin la jiuvin. Khat le khat a hung kikap to lou teng le gal a um poi ti ahi. Kinga kit jing tobang ahi a um. I melma ho khu i het thei diu khat chu, a hung thip teng u le khun ipi a bol u ham ti ahi le, amahon kigotna a nei u ahi. A hung thip teng u le khun amahon ichan geiya sum a don uva, khat le khat kisuhto a, a manchah ho khu ichan geiya suhbulhit ding ham ti khu a ngaito u ahin. Ahinla eiho chu gal i hung kikap teng u le bou hin pan i la nom uvin, gal i hung kikap lou teng u le eiho le eiho kah kidem ding, kinah ding, khat le khat kidem to ding ti ho bou hi eiho lunggel ahin, hijeh a chu i khantou tho, i khantou thei lou ahi ka nam mite ho. Tua Meitei ehsan ho a thip sunga hi ahi thei ahi le, amaho a hung thip teng le hin ha kigot na i kigot uva, amahon itiham khat na pan a hin lah teng u jong le, amaho sanga i hat joh na ding te va hi pan i lah joh diu ahi ti hi ka sei doh nom in, ga ve leu chun, amasa a chu 39 a pat na, 39 chan in a sei u ahin, tuni a hi 40 a pat na 49 chan ahi kit in. Hichea pan hin la ho hi ga ve leu chun ijat jat a hin toh u ham ti ho jong hichea hung kitahdoh soh kei ahin, hichea hung kitahdoh ho jong hi i na sei jing ma bang uva chu a hung kimoh tahdoh ahi poi, hichea a min hung kijih a sum le pai hin toh ho jouse hi tunia Kuki chaten separate administration i na del lai uva pan hin la ho chu ahi ve ti hetna dinga a min ho hi hung kitahlang jing ahi ti jong hi ka hin sei doh nom in, a ban le hichea min hung kitahdoh lah a pan hin la ho lah a hi 5000 chunglang hin toh ho vang hi nichenga a min ho, a lim ho, a sum toh jat ho hung kitahdoh jing ding ahin, ahinla 5000 noilang ho vang hi khatvei val hung kitahdoh lou ding ahi ti jong chu a velin ka hin hetsah nom kit in, tunia hi ga ve leu chun K Tungnung and family kiti ho hin 20,000 a hin tohdoh uvin, ama hi K Tungnung chungchang hi neocha ga sei be kit leng, project i hin nei til uva patna ama hin 20,000 noi a toh kha nailou ahi ti jong hi ka sei doh nom in, i nam ngailu tah khat le i nam a dinga pan ha lah loi khat ahi ti jong hi ka hin sei doh nom in, hijeh a chu a tum beh in K Tungnung and family ho chungin a velin kipah thu ka hin sei in, a chung langa min hung kitahdoh ho jong tuni chan geiya Kuki Channel family hon pan i lah nau, i nampi machal theina ding le i nampi kihinso theina dinga project i neina chung uva nanghon jong pan na hin lah jeh uvin, a velin nangho chunga jong kipah thu ka hin sei kit in ahi. Hichi tobanga hi pan i lah soh kei diu ahin, koi tobang hichea hi nampi a dangdang ho neilou sasa a suboi ding ka nom poi, ken ijat lut ding ham a bona hin toh inge ti i um uva, nam ngailu le nam sunga kiphal tah i um u jongle welcome ahi jingin, hichi number a hi contact nei hin bol uva, hichea kona jong chu i kihetto jing thei u ahi ti jong hi achaina a neocha ka ga sei be kit ahin, tunia hi hichi tobang KIC hon hilchetna ahin bol ho hi, hilchetna ahin bolna tia ahung kijih vanga hi, i nam a dinga hoitah i gel ahile, jachat umtah, midang het dinga jong, vetsah nom um behseh lou ahin, ahinla eipao a akijih jeh a chu, eiho sung i kisuhtup lou uva, tunia hi, hichi tobanga hi pan i lah lou uva ahile, phat khat le, eihon jong, i na deilou pen u le, i na musit pen u ahilou le, i nam sunga dinga jong, i na deilou pen, i na seisei u chu, tua hi eihon i bol diu ahitai ti hi ka hin seidoh nom in, hijeh a chu ka nam mite ho, i deilou ho hi, midang chan dinga jong, got jong got lou ding, i ti uva ahile, tunia pat a hi, ka nam mite ho kigel phau hitin, hoitah a pan la leu hen, hiche ho hi avel a umlou ding ahi ti chu achaina kaga sei thei hin tin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.